Hey guys, welcome back to my channel. Hari ini aku akan membuat license squishy collection. Nah, license squishy collection aku cuma dikit ya, ini tuh maaf banget. By the way, kalian harus klik tombol merah yang tulisannya subscribe atau langganan, dan kalian klik kalau kalian tidak mau menjadi viewers yang pertama untuk melihat video aku, klik tombol bell yang warna abu-abu, dan yang terakhir klik tombol like untuk so let's get started. Jadi yang pertama aku ada I Bloom Brittle Angel yang brownie. Ini squishy-nya, ini slow tapi gak terlalu sih. Oh ya, by the way, ini itu aku trade sama temen, jadi I love it. Yang kedua aku ada Lele Cake Roll. Bukan cake roll sih, ini namanya sih Lele Cake Roll kali ya? Iya kali ya, aku gak tau, aku lupa. Ini Lele Cake Roll yang kuning dan yang putih. Oke, so let's get squish. Ini super soft and real squishy banget ya. 1 minute later. Ini pokoknya super duper squishy. Ketiga aku ada Cafe di and Eclair. Tagnya udah copot dan ini juga trade, extra trade. Slow. Ini udah kena effect. Fokus. Coba fokus aja. Itu yang ketiga. Yang keempat aku ada ini dia, Cafe di and Truffle atau cupcake. Ini squishy-nya ada tulisan Cafe di and yang terbalik. Squishy-nya slow rising, lebih ini tagnya. BTW aku ini beli di Squishy Ink. Yang kelima ada Ready Creamy Candy. Squishy-nya super soft and roller susu. Ini baunya kayak permen susu banget. Sorry ini kalau ada TV aku karena aku nyalain aja. Ini original packagingnya. Ya, itu squishy aku yang ke-6. Yang ke-7 aku ada. Nah, sekarang kita ke Big Squishy License Collection. Oke, check it out. Jadi yang pertama aku ada Coney Mingle. Ini ada original packagingnya tapi hilang. Ini squishy super soft dan real soft. Ini baunya kayak mangga, enak banget. By the way, ini aku beli atau trade, aku lupa. Jadi yang ini yang ke-7 ada Kibru Pumpkin yang orange. Packaging dulu yang lover package. Super duper soft and real squishy. Aku akan buka karena packagingnya. Ini banyak kayak apa ya, karamel. Kalau nggak karamel kayak mentega gitu, tapi ini spesialnya super duper soft and real. Ini pas aku pegang pertama kali itu soft banget, gila. Karena ya Ibru memang slow, dan ini kebanyakan Ibru pasti slow, so I really like it. Next, 1, 2, 3,
Yang ke-8 aku ada Lele ice cream emoji yang pink. Terus dipaketin sebentar. Ini dan ini ada stories. Kita akan buka aja deh. Enak kok. Ini out of the packaging, lucu banget ya. Super duper soft and roller squishy. Dan ini aku pengen banget beli ya. Aku ini sebenarnya trade sama orang yang namanya itu kakaknya Gansa, namanya itu kalau nggak salah ya Naya. Kalau nggak Naya, Nala atau siapa, pokoknya Nahya atau Nala gitu-gitu. Dan ini tuh packagingnya tuh robek, tapi udah dikasih saya tip noh. Nah yang ini guys, bukannya biasa di sini nih, misalnya tip baik banget. Gak bisa. Dan yang ke-9 yang terakhir, maaf ya kalau bisa aku sedikit udah ready apple. Ini tuh favorite aku sekarang karena aku ini trade juga sama temen aku. Itu kebanyakan trade maaf. Ini original packagingnya. Tulisannya apple dan tulisannya ready. Ini namanya ready apple yang red. Kita kira cuma dia yang red karena itu super duper soft and roller squishy. Dan pas aku dia keluar angin gitu banyak, jadi like ada baunya apel gitu. Guys, jadi itu yang terakhir aku license squishy collection aku. So guys, sekali lagi klik tombol subscribe dan klik like juga, dan juga komen. Dan kalau kalian mau jadi viewers pertama aku yang nonton, klik tombol bell yang warna abu-abu di dekat subscribe. Oke, jadi so kalian adalah terbaik. So aku suka, I love you so much. So see you guys on my next video. Bye.